Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruháingga mitá hotá nohó. Ruháingga ar zonor maa bóinoré gail nodi. Ruháingga córab nahá. Ruháingga maincóre beimani nogorí. Ruháingga hók hotá hoó, mitá hotá nohó. Kissú e goddaror hándan ókkol iín buzí de, ítara añára bicí salak. Añára hoói nofarí en buzí diya. Kissú Ruháingga maar hoóin ókkolé toráre akéri goré de, torá keén beiman de, keén kuffar de, keén kafer de, keén kafer ókkolor loge dol ói Islam marodde, toráre talac goré de. Kaferor fuain ól, kuffar ól, kufur ól, ó Ruháingga kafer ól, torá huciyar. Ek kelasot dile hoiddé, Amir sábore bulum bilo banat, Amir sábore gail dot, Amir sábor maincóre gail dot, ze hátoré sáffa goré de inore lorai lorai dóri dóri ziyólot diyot. Ói, Ruháingga kafer ól. Ruháingga kiristan táile Ruháingga kafer nái ki asé? E Ruháingga kafer, Ruháingga kafer ókkol, torá huciyar Bangladecót, torá huciyar Amerikanot, torá huciyar UK-t, torá huciyar Malaysiat, Ruháingga kafer ól, torá huciyar Arobot, goddar ól, toráre Ruháingga Islame súri nodibó. Goddar ól, munafekor fuain ól, ó Ruháingga kafer ól, ó Ruháingga kafer ól, Jilani na, ta, ó kutta! Bangladecót bulum bilo kiyólla banat de? Bangladecót kemor mazé toblig gorór buli hoór, ó hala! Yó toblig gorór de tui. Maincóre sárakkún mator, mohór boin mator. E cuor! E cuore zolom ól! E cuore zolom ól! Toráre cuore zolom dini. Gail hala do. Aññí gail di dino, aññí torá kafer en goijjí. Zine jihad no mano ín kafir, jihador maincóre borbad gor torá kafir, jihador maincóre attack gor torá kafir, jihador foisare mari hór torá kafir. Ín goijjí, kissú goijjí no. Dolil hone diba de? Aiyó, dolil di aiyó. Mari feliba de na? Aiyó, Koriyar mar fuaiba. Aiyó, di faro. Torá hoó dai guccí, torár pawar hoddúr añára sai. Aññí sai de, aññí sai, aññí sai. Torár pawar hoddúr, torár goddar ókkolor pawar hoddúr, torá kaferor fuain, Ruháingga kaferor fuain. Torár pawar hoddúr aññí sai, aññí sai. Ei, aiyó. Ful arrest diyum. Kali kutta zolom ól, aá foribó no, abi gore aá foribó. Ful arrest diyum. Beimani no goijjó, maiye beimani no cíka. Hey, maiye fighter biyai de. We freedom fighter for our own land. We support freedom fighter our own motherland. Why? Kafir and second kafir join killing our family. First kafir, second kafir, third kafir. First kafir, Buddhist Burma. Second kafir, Buddhist, first kafir, Buddhist, Yaki, Yakka, Bangali, Yakan. Buddhist, number one. Number two, supporter, Yaki, Yakan, Bangali, Natala, Yakan, supporter, join sign agreement, second kafir, third kafir, Burma. We support freedom fighter to take action. These three group, why that three group join and killing our Rohingya family, raping, burning our houses, they took out our land in Arakan State. Then what we do? We must fight. We follow international law. We not crime. We must fight back. This is terrorism group, three group. Burma Army in Bangladesh, Yaki, Yakka, Natala, Bandarban. Join work, Yaki, Yakka, Bangla and call RSO. This Arakan Rohingya Army all join the killing our Rohingya family. We have the full data. Arakan, Arakan State, Arakan Desh. Not Rakhine State. Rakhine State illegal approve. Never. Not parliamentary approve. Not endorsed by independent. Endorsed by independent. Our own motherland, Arakan State, Arakan Desh, they call back Arakan State. 1974, they change the name Rakhine State. No, we cannot accept. The land, Rohingya motherland, Islamic land, we support freedom fighter ARSA. What the wrong? We follow 1951 United Nations law. We not do the crime. Saiyó, Magura magir foin ól era asó ya. Kuttar zolomol, nice kor. Inglis hotá yó hoó, engo bacá yó. Fuck you! Fuck you all! You do the negative and freedom fighter, you all fucker! You all dirty! You all go to hell! Don't do the game! And freedom fighter and group and supporter. You can go to hell. Why you can do that? Fucker group. You training in Bangladesh, killing Rohingya people. Who said? I'm said. I have the proof data. I'm thinking now. I'm told you already. You drug family. You drink family. You whiskey family. You gaza, take cigarette and drug family, you all. You said Adama Sassan drug? No, you, your team, your group. You trade in Bangladesh, team killing Rohingya people. All mastermind inside this group. This is group who want to thinking. Welcome. Do the blue film and freedom fighter chief. Freedom fighter commander and chief. Do the blue film, supporting blue film, all this group. Inside the group, two kafir son inside the group. Two kafir son inside the group. This group Hotte dóriba, hotte mariba, e kutta ól, e zalemor foin ól, e kaferor foin ól, welcome, welcome, welcome. E nicakur ól, e beiman ól, e fet biyari ól, ze borodde, fet borodde, lahanator maincór futti ól, e katel ól. Zeyatoré kella ette gorot, zeyator maa boinoré kella gail dot, zeyatoré safo goré de inor maa boinoré kella gail dot. E kaferor foin, masiye. Turar bái, turar bái, masiye, kuffar zolomol. Ere uggwá jiye mase de no, gurubottiye bari gori di no fariba. Kaferor foin ól, dem na gelai. Arakan National Democratic Public Press News, Rohang. Politician, assembly group or maze silladde. Open talk with thinking and democracy. What? Anal Haq. Ei, blue film kella banodde Amit Shah ore? Ei, magir foin. Kella gail gul gorodde? E lahanator maincór fua. E kuttar zolom. E suoror zolom. Tui kunna re? E beiman tui kunna? E kaferor fua kafer, kuffaror fua kuffar. E suddanir fua bazibi ne tui? E kuffaror fua bazibi ne tui? E kuffaror foin. Malaysia maze 10 bosór. E magir fuain ól. Kene turatti? E suoror foin ól, turatti keniye? Bangladece koyzon, e magir foin ól, turatti keniye? E kaferor zolom ól, turatti keniye? E training ól, magir foin ól. ARSAre kella ette gorot, kella geng gorot, ARSAr maa boinoré kella gail dot? Mufti buli hoór, e alar utala, zilailla, e kuttar fua suor, kella gail diyot? Zette diyot, E kaferor boin, tura gail kiyólla diti? E munafekor boin, tura hoite kiyólla? Ei kuffaror dalal. E tui menegor dalal. Kaferor boin, tura ki? Tura hon cóitanor nosol? Koume kolo de. Koume kolo de. Suddanir boin. Suddanir boin. Ó Manik.